Helo, siwmai, a chroeso nôl i PopT. Nawr, mae yna ddigwyddiad enfawr rownd y gornel i ni yma yng Nghymru. Ac o'n i'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod ni yn cael look sut wneith Cymru y flwyddyn yma. Os nag chi di geso yn barod, fi'n siarad am yr Ewros. Nawr, cyn i ni fy mlaen i edrych ar cwpl o TikToks Pêl-droed, o'n i'n meddwl byddwn ni jyst yn neud recap bach ar beth sydd ni i edrych ymlaen yn yr haf flwyddyn yma. Felly, llwyddodd Cymru i qualifio ar gyfer yr Ewros trwy ddod mas o'r grŵp gyda Croeso. A nawr, yn yr haf, mae ni gemau yn erbyn Twrci, y Swistir a'r Eidal i edrych ymlaen ato. A gobeithio cwpl mwy os newn ni lwyddo i ddod allan o'r grŵp. Ni gyd yn cofio be nath ddigwydd nôl yn Ewro 2016 pan nath Cymru llwyddo i gyrraedd y rownd gynderfynol. Nawr, i gael ni in the mood ar gyfer Ewro 2021, o'n i'n meddwl fydden ni'n edrych ar cwpl o TikToks, Pêl-droed, cwpl o skills, cwpl o fails, mwyn cael ni in the mood. Gobeithio taw fyla fydd Wayne Hennessy yn safio'r bêl yn yr haf. Ond i fod yn onest, so'n gwybod os gallai fe fod mor dda ar boi yn y fideo yna. Y fideo nesa o Man United, ond fi'n credu newn ni weld cwpl o skills fel hyn yn dod yn yr haf gan Gareth Bale. So'n gwybod amdano chi, ond fi'n credu bod di bod yn gwylio Gareth Bale yn cymryd free kicks. Gobeithio newn ni weld free kick gan Gareth Bale yn union fel nath yn erbyn Lloegr nôl yn 2016. Oedd hwnna yn cymryd lot fawr o sgil i wneud. A i fynd gyda'r sgil, wy'n credu oedd y celebration hyd yn oed yn well. A mae hwnna'n anodd i wneud. Mae dynnu cyfle gwych yn yr Ewros yma, achos fi'n credu taw dyma un o'r tîmau gorau i ni wedi cael ers amser hir. Mae gyda ni Dan James, Gareth Bale, Aaron Ramsey, Joe Rodon, Ben Davies, Connor Roberts, chwaraewyr sydd yn chwarae yn really dda. Felly, sa'n gwybod amdano chi, ond i fi yn really excited ar gyfer Ewro 2021. Fi'n meddwl yn bendant fydd Cymru yn cyrraedd allan o'r group stage. Ond wedyn, sa'i quite yn siŵr lle fydden ni'n mynd ar ôl hwnna. Petawn ni yn gorfod dweud pwy i fi'n meddwl fydd yn ennill y gystadleuaeth, fi'n credu taw Ffrainc fydd yn ennill. Ond, os ych chi'n gofyn i fi pwy fi moyn i ennill, wrth gwrs, Cymru yw e. Felly, gobeithio yn yr haf fyddwn ni'n dathlu llwyddiant arall yng nghystadleuaeth yr Ewros. Ond dyna ni am y fideo heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau. Cofiwch i danysgrifio ac i hoffi'r fideo isod tan y fideo nesa. Ta-ra!